Ju ju bebon lok, aja gorong bekkun tumi gom ago. Lobe Ni More Te Hoi Hoi Tai, se full music video bo release oi jiye ikkunu Virat Production se YouTube channel-ot. Jani tumi ebo song se video bo no sode oi, sale ei video bo description-ot se ganno link-an mui di dongor, as well as je mui title-o likkong noi, siyodo mui tag gocche age se channel-ot, siyodo tumi click gurinei sei pariba. Lebar credit dade mor ekkena mane miss oi jiye, se olode Dangu Bappu Damme, jibe nahi choreographer bo aro director bo. Tar sangadik guri contribution age. Mui mone gorong te nije dance gocche puro music video bot, ikkunu degilunge mui. Siyot te dance gora bol di mane log. Te ganno silung starting to ending ser pach pala siyong. Mui ikkunu bortoman video shooting gora olode Nainital-ottun Uttarakhand-ot. Benne iye dilung mui, Haldwani dilung, ittun 1 ghonta lagedi ai. Nainital aro Haldwani. Sidu siyong mui jekkene 44 minutes oye, release oye, upload oye, te gumottun jagire sange mui mane release oye te siyong. Siyodo siyong, tar poredi aro por por gurinei mui ebo song ser pach pala siyong ganno. Te bebo patte hintu puro ganno sunine mui sedok mor mane hansuk no lage. Tomare mui ujjo da hoidong, thik age? Sedok hansuk no lage. Te hintu honne bo Chakma hoda agede, nitto habode bile gaccho pore. Te jekkene mui pach pala sunyong, pach pala sunilung mui, te ekkunu mane ganno bahut gom lager mane. Hintu mui tomare agedi video an mane hi jekke teaser an mui review uchong sekkene hoi dong mane, ibe olode puro ekdom classic modern Chakma gan mane. First time ama Chakma jadot ikke gurinei mane ekdom somudro dai, sikke ekdom modern style ot gan gora oye. Te iyan confirm oye ganno mane Goat shooting gocchon. Mui sekkene prediction gocchong e teaser ar review ot je Goat shooting gocchon parapang gurinei. Te iyan confirm oye. Te iye do hono jagat no leon, hintu mui description ot check gocchong je cafe bo age, je restaurant bo age, jiyot nahi tara shooting gocchon. Se cafe bo nang olode Aura. Te siyot tara siyot credit don je mane special thanks to Aura Cafe Goa. Te siyot confirm oye je mane mui jiyan prediction gocchong Goat shooting gocchon, siyan thik age. Te sobse mane beautiful mor lakkede olode beach, sagoro parot. Mui 6 bojor royong mui Mangalore-ot, Mangalore-ot mui 6 bojor royong, te Goat mui nije mane atto bar jiyong. Karon Goa aro Mangalore bana 5 ghonta lagede. Te mui jekke sujug pang sekkene sikkuri mui Goat jang. Te sonotte mane se beach sagoro mane waves digine, mane sagoro par digine, se huruli sor digine mor bari gom lakke, ekdom mane nostalgic feeling eje udi ai. Te ibe amar Chakmar, mui mone gorong ibe first Chakma gan, jibe nahi ikke sagorot mane shooting gora oye. Te number one olode siyan. Te balukko mane mui dekkong jekke se hi hoide resort-ot ai, se cafe bot milebo aro morotto mane tara lak pabi on, mane pijedi bar agede sede. Goa hintu tomar ekdom famous sangadik gurinei beer paide, sosta sosta gurinei beer pai sangadik gurinei. Je hi agon ai, mui ene no hang. Te je hi oi taratte mane sosta ane siguri jani ai. Te se bar tara pijedi background-ot age, se tara lak pabi on, te siyottun mane milebo costume an ba morotto mane costume Goat beach-ot, mane beach mane se sagorot ai mane manye costume seni mane ekka gorom area, humidity area, te half pant mane mileuniyo ekkena bikini type siguri pinon, hom habor pinon, morottuno sigune half pant siguri pinon ni ai. Te se style jemane des semane gura puri oye, jaisa des waisa bhesh honne bo Hindi di. Ese gurinei pina puri oye, se guri costume an mileboro dol oye, morottoro dol oye, ta tara siyot dance gocchon. Te mui notice gocchong pijedi mane jiun tourist obak tara mane se agon mane, dure ekka durot durot gurinei, thik age? Tara se agon, tara amogen mane, ikko mui foreigner-ore dekkong parapang. Te se ekkebare gom lakke mane, tara se iyot nachon mane ekkena less crowded area dine tara nachon ni, sen bari gom lakke. Te boat tan, luxury boat, thik age, sen speed boat ba yacht to sikkuri honne ai. Te siyan mui, siyani normally mane 10,000 to mane 15,000 sikkuri mane per hour lon ni ai de, jekkene tumi cruise guriba sikkuri ne lon ni ai, ba parking o do hok jone lon ni gurinei. Hobare tara hodok bargain guri pacchon. Te jai hok, minimum mui mone gorong, minimum 10,000 tenga hamakkai loyon obul, se tara hourly basis loyon na hi guri loyon. Obviously hourly basis lo puribo, goda dinno bodo hono loi no paribo. Te se scene-ano bari gom lakke. Se Panaji, Panaji modi ase Margao, se Panaji se iyanit mane cruise goron niye mane te se hi hoide Goa capital je Panaji age, Panjim honne. Ei siyot mane cruise service agede ai. Ei siyot tara gocchon parapang, siyan bari shooting oye, ei siyot tara dance gocchon ekdom dole gurinei puro Bollywood style-ot, siyan bari hobar nei, sangadik guri monot pocche. Tar poredi aro tara resort-ot gocchon, pijedi mane resort-o age, te swimming pool age, swimming pool-ot shooting gocchon. Last-e scene-anot jai hi jekkene mane mile ekko guri boi thai, ba morotto mane sagoro parot boi thai, belan dubelloi, se scene-an dinei do mor puro nostalgic. Mui jekke Mangalore dilong, Mangalore mane Surathkalot thidung ai mui. Te sagor do mui bohut mane dekkong, hi hoide Keralat dekkong, Pondicherryt dekkong, Rameswaramot dekkong, hi hoide, Gujaratot Dwarkat dekkong, te Mangalore do 6 bojor elung mane. Bombay Marine Drive, sikkuri obedor dikkong mane mui, even foreign-ot o dikkong oi. Te se jekken mane sunset-tan sobse gom lage de ai. Recently mane mui iyot jiyonge, hi hoide Andamanot jiyonge. Se Andamanot mane sikkuri. Te se jidu jidu mui jiyong, jidu jidu mui riyong, siyani bekkani mor monot utte tarar se scene-an particular mane milebo aro morotto tara boi agon. Hi hoide se pijedi belan dubile se scene-an. Te senotte do hongor mui bar bar mane iye mane phan nostalgic, bari dol iye mane ibe puro hobar nei. Hintu mor mane mono duk lager, ganno hitte views no par mane. Te Chakma-un hi bana hi mane limited nei amar mane monot mane tongorot na jana, daba hine na jana, tullani pine na jana, tengera di giri na jana, seni hi gom pede nahi ami? Thik age, seni obviously amar gom pa puribo, seni amar roots, amar roots amar mane puri pelana dorkar noi, amar culture, tradition amar puri pelana dorkar noi. Hintu se loge ami modernize o puribo do mane, we have to move with the flow. He, jekke nahi hono advanced technology, AI, AGI, artificial intelligence, robotics, quantum, seni ejar loi. He, te se onusare amaro to ja puribo to. Te ei gano mane tumi hitte mane Chakma audience ne honde ai, tara hitte gom no padon. Mane silunge mui 10 ghontat bana 11,000 views mane. Whereas Tibire gano do 10 ghontat homedi 40,000 views gelakkun mane. Amar edok dol gan mane, edok dole choreography gocchon, siyan mane tara mane to iye guri no, mane views no par. Senotte siyan ekka mono duk ora dorkar. Tar poredi mui huge credit dim Dangubi Rohita Chakmare, tare to mui ebo noyo degong. Ejana dorkar, it's time you should come forward and show your face. Mui Dangubire request gurim, ta sehara ano mane degebar mane judi link tai siyani mane degena dorkar. Karon dangor contribution, iyot do te lyrics o te producer bo te. Te tomare mui agedi bahut bar hoi dong, ikko gan banade siyot te bahut tenga poije horos lagon, te ibe Goat gorana oi mane bahut tenga poije horos oyon bole. Te ganno dol oye, te lyrics ani tar poredi subtitles likke siyot do je Dangubi Rohita Chakma tari lega pocche mane subtitles an, siyanot bari dol oye puro hobar nei. Feedbacks, feedback, suggestion mui ekkena mane discuss gurim. Number one olode channel-o logo bo missing age. Hi hijichet gora oye nahi? Hijichet ona dorkar noi, karon Biju somoy do release noi, Biju poredi release gora oye. Te main channel-o mane hi hoide logo bo miss oye, thik age? Number one. Te number two olode mui Spotify-ot toge siyong, online-ot distribute gora noi. Obviously guribo parang, I hope, I'm hopeful Dangubi Rohita Chakma te guribo, mane dalibo. Hintu online distribute gorana hub mane dorkar, mane mandatory homme mane mui, mandatory. Because mane jemani ikkunu se Chhattisgarh gano Maya Hoge sun bekkun sikkun viral jane do, reel-ot sun viral jane mane. Reels teels banei pale jani Instagram-ot sen ami hobor peye, Donobi gano do ami hobor peye, sibe do video no ucche gurinei mane viral jiye. Te anyway, viral jok no jok mane amar hobor pana dorkar je amar Chakma jador se gano mane agon gurinei. Te se definitely pale jadi tui release gor, siyan tomare hom. And tin number olode being a traveler myself, mui do gurong sangade guri tomare mui agedi huyong. Mui moddhe moddhe vlogs o upload guri tang. Right now ei video bo mui shooting gorongotte mui ikkunu agong, mui Nainital-ot agong Uttarakhand-ot. Te jokkon mane mui hobar somme jokke tumi mane Goat lungogoi, tenga poije horoj gurinei lungogoi, balok jon jiyon mane, he. Ta mone ole trainot guri jajok, mone ole flightot guri jajok, flightot guri gele to obedor tenga jiyon noi, ar trainot guri geleyo je mane, je tenga jiyon noi balok jon crew. Te siddurot durot jeinei je serok tenga poije horoj gurinei. Te mui mone gorong mane mor ar expectation elode balok akkani aro mane scene sebar elo mane. Tumi guri palane mui mone gorong ai. Ek nombor do Panajit jiyot nahi Singham shooting oye, se scene ani guri para gelun. Aro je cruise agede, mane se Panajit bere bere jadi se, siyani mane shooting guri para gelun. Tar poredi Goa special, iye de bui aro nariyul gaj agonne, dui tidi nariyul gaj, se moddedi mane bui age, sigon sigon guri goli age. Siyanit scooty lonei loi mui mone gorong siyani shooting guri para gelun. Jiyot mane iyot Aura Cafe, Aura Cafe-ot mane bej gurinei screen time de oye. Te se jagaganot mui ekka ekka didai mui mone gorong siyani mane se scooty loi mane nariyul gajo siyani de jadon dol olun. South Goa te siyani ekka market area ekka ekka dile mane gom olun de sekke mui feel gorong ya mane jaga elode ai aro scope elode mane shooting guribar. Karon jokkon tumi sedok horoj goccho Goa lengoi te mane why not to take mane full utilization of the scenes. Ei siyan mui mone gorong, se tiyani mor feedback. Tar poredi subtitles to diye oye, that is fantastic. Ganno ikkunu iye ele dol obo. Te bagi bekkani dol oye, Dangubi Huji Chakma ar Dangu Jonom Chakma. Agedi Biju ganno, hi hoide, Biji Biji ganno sibe bari dol oye. Tar poredi Dangu Bikash Chakma aro Dangubi Bibika Chakma, tarayo excellently mane ganno dole gocchon. Tar poredi mui videography dilunge Jovial Production, tare no sinong mui, ibe first time degongor, te tare dol oye, videography dol oye. Te director bo do Dangu Dame, Bapu Dame, tare mane dol oye, hub dol oye. Te overall mane bekkunor mane dol contribution, hub dol oye mane. Jidukkun nahi crew member agon, all credits and ekdom sangadik thank you. Personally mane mui thank you janangor. Aro ekkan tumi dekkong, assistant choreographer Dangubi Salika Chakma, mui mone gorong o Dangubi obo jibe nahi recently Arleng Production-ot ikko gan nigile. Te special thanks to producer Dangubi Rohita Chakma, karon ikko gan produce gotte hub tenga poije lagon, tar poredi tar jiyan nahi scope age, siyan silunge mane bari dol. Bego waste ekkan mui busy busy, te siyan Mizoramot gucche, Mizoramot mui beriyongoi Aizawl-ot, ebo song mo vlogs-un mane mui upload no gorong, Chakma vlogs siyot mui upload gurim. Te dol age, siyot do sekkene se busy busy gano do resort-ot gucche, tar pore se Noniye Horot se gano Arunachal Tawangot, siyano dol oye. Tar poredi ibe tin nombor gan, hi hoide, Goat shooting olo, sibe, ibeyo dol oye. Te mui mone gorong siyan hobor pai jaide je mane je pekko ure bile mane siyenottun dhuri por porai. Hobor pelunge mane jibe nahi producer bo age Dangubi Rohita Chakma, tar scope, tar thinking sangadik guri modernize. Te mane ikke jaga cover guribar sai gorer already, jiyot nahi ebo song ami onyo Changma gan ebo mane guri no parinei for different reasons. Te siyeni gore senotte mui mane ektal mane huji aro patturu turu janem tare. Aro future-otteo mane mui tare mane sangadik guri mane encourage gurim. Te ei video bo mor review ani eddur, jani gom pele mane ekka like, comment, share guri diba. Ar judi channel-ot iccho de oi first time sale tomare hujuli gurim, doya guri ne ekka channel-o subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, sekkon pojjonto gome thakko, bye bye, take care.